Esprimite canali! Salvete omnes! Fautores et fautriques latinitatis vivae. Alexius Cusanus sum. Heus homines! Italique dicere. Latine. Deque hac re hodie loqui volo. In animo est loqui de nomine. Homo. Homo. Multi tirones Itali in mendo versantur, dum locuntur, quia distinguunt hominem et feminam. Putant hominem significare virum, quia italice dicimus uomo, itque significat vir, sum vir, ego sum vir. Gemma est mulier. Mulier. Quod non significat uxor. Mulier. Femina adulta est mulier. Gemma est muliercula. Ego sum vir. Vir. Sed ego sum homo, et Gemma est homo. Ego sum homo mas. Gemma est homo femina. Latine vere possumus dicere heus homo etiam feminae, amicae possumus dicere heus homo, immo italice non dicimus ei uomo, dicimus tantum viro, ei uomo. Latine immo licet dicere heus homo. And de distinguitur sum homo, qualis homo, homo femina, sum homo mas. Latinitate arcaica, hoc dicendum esse censeo, rare dicebant lupus lupa, solebant dicere femina lupus. Homo pariter est. Est verbum, genere grammatico masculinum, significatione ampliore. Homo mas ego Gemma homo femina. Feles exempli gratia item est. Est verbum genere feminino, significatione turris ampliore. Quia mihi est feles mas. Nomen est ei Caius. Est feles quae, mas est Caius nomine. Cogitabam hoc, volebam enodare rem Italis, quia nos Itali solemus ut dixi dicere uomo, homo, sed non habent significatione eandem. Homo. Valete homines. Ludis discis, nonne? Con aris agere rectissime. Con ora agere rectissime. Non vuole. Optime actum.